Sa mga litratong ini, mahiling ang pagkasulukan sa rong pawn shop sa Alfeller Street, Barangay San Roque, Iriga City, pasado alas 4 nin aga kan Miyerkules, Nobyembre 16. Sigun sa BFP, uminabot sa first alarm ang insidente. 2 oras man na nagdurar ang kasulo, kung sain, abuton sa 750,000 pesos ang winalat na danyos kan insidente. Bali po, nagtego po kami anom na fire truck na pinaresponde. May karo pong SRS truck at may rescue transport vehicle man pong naka-standby. Ayan man po, nag-activate man po kami ng ICS. Kaya man po ang sato yung City Mayor, nagdaruman man po si Mayo mananalugadan sa pangyayari. Sa presente, pigaaram pa kung ano ang kausa sa nangyaring kasulo. ito nga ni po pag-abot, yung nakapadlock. So, possible entry pagita sa medyo darakula ang mga kandado po ng tindahan. Tapos po, sa ropa sa nakapagpa-delay. Yung kuryente po, nagsik kami assistance sa Catoreko. Patanid kan otoridad, maging rigmat asin alerto ng GAD sa mga bagay na posibleng kausanin kasulo. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.